Hi guys, it's Sam Mavita here. Mwamvapo nkhani zimene anthu ambiri akuyankhula, nkhani zokhuza ndi patience Namadingo komanso pemphero mpande pa nkhani yotengera di degree yawo imene analandira degree ya ulemu imene analandira ya doctorate ku University of South Africa. Iwowa a University of South Africa atulusa statement lero pa 7 November 2023 yokana kuti sanapereke ma degree kwa anthuwa. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani anthuwa ananamiza Amalawi. Koma pali ma video amene akuonesa kuti adapitako Patience Namadingo ndipo iyi ndikanema imene anamuitana dzina lake. Koma kodi lingakhale bodza? Chabwino tikhati kuchita unfold china chilichonse chofuna kuti muchidziwe. Koma iwowa alankhula kuti Patience Namadingo mchaka cha 2020, Clement Masu mchaka cha 2022 komanso pemphero mpande mchaka cha 2023 zonsezi iwowa sakuziwapo kanthu ndipo anthuwa asiye kubera ngati akugwiritsa ntchito zinthu izi kubera Amalawi chifukwa iwowa a University of South Africa sakuziwapo china chilichonse. Kodi ino pankhani mukulankhulapo kuti chani? Ndikuziwa kuti pakhala zinthu zambiri zimene zituluke pankhani yokhuza makamaka ndi pemphero mpande komanso Patience Namadingo. Pakhala zinthu zambiri koma kuti muimvesese nkhani yonse, kuti muimvesese china chilichonse, bwanji mutandichita subscribe ku YouTube channel. Mutachita subscribe, ngati mukuonera video pa Facebook mutichite follow, ngati so ndi pa TikTok tichite ni follow. Pamene tikhale tikufotokoza chilungamo chenicheni chuchuchu komanso chifukwa chani university imene yatulusa statement yotere kungokana Amalawi okhawo basi. Wow, guys, zambiri ziliko tiye nazo.